La tiangten kita makamenomban, pa'pakatana. Dadi kupalaku lako kita sola nasang, susitu kita to ma'agama kumua ta turu'i te kamenomban, anna taparapa'i tu kaleta, penaanta, kumua ianna den ibadah modangki segala kegiatan, aktivitas yang lain dihentikan. Pa'pakatana, la napimpin Bapak Gembala Sidang Gereja Kibait Jemaat Sarfat Sandale. Hal ini kami rasa sangat seharusnya, karena kita ketahui bersama bahwa keluarga yang berduka ada beberapa yang mengikuti gereja di Kibait. Oleh karena itu penting kita membukakan jalan kepada mereka untuk mendapatkan penghiburan. Mentireke'na'i lako Puang, moi napea'ta unnangka'na' na sitarru'na. Mentireke'na'i lako Puang. Mentireke'na' Puang, moi napea'ta Salama' lako kamu sola nasang dio mai mintu' to masallo'. Narampoimorokomi kamamasean, kamatu'u-tu'uan, kamarampasan, pa'pakatana sia pa'pakananna lan te kamenomban pa'pakatana iate, tiparandukna landa' lako upu'na. Amin. Kasalamaran patonganmi tu Puangta. Ke dikilalai attu katuoan lan lino, susiri tuo dao lu bubungan, sangaturi anna malayu, ke naarrangimi allo nairi' angin pealloan. Susi duka tu kita la ma'rupa tau, tae' namarendeng tontong sae lakona. Yesu lalan kasalamaran, suruga inan marendeng katuoan ponno kasannangan. Puang Matua, Ambe' to tumampaki dao suruga. Kipudi kipakala'bi' tu sangammi, belanna moina lisu sarongkanni te mai mammaran mata. Tontong tu diona pa'pakatana sundun payan lan te tangnga-tangngaki secara khusus lako keluarga. Sipakatana misa' sola misa' lan te inan iate, sia sadia la umpatarru' tu diona katongkonan sia la umparimpunni batang rabukna te to matuangki. Na lan te tangnga-tangnga kamenomban sipakatana bongi totemo. Kadammi tu la mendadi pa'pakatana tungga' lan kamasussangki, la kibasa sia la kinannung massola nasang. Iamoto kisorongi tu katuoangki mati olo mala'bi'mi, lendu' sukaran alukmi. La kuparampo lendu' misa' pekutana tu nakua, apara dampinna tu kamasussan? Apa la tadampianni tu kamasussan? Apakah obat dukacita itu? Itu diona kamatean. Ianna tae' tu diona kamatean ta'alani massola nasang. Tae' nala bu'tu tu indo'na kamasussan lako kaleta massola nasang. Naprogramkan, nautamakan iamo umpatassu' parenta. Umba susi na iatu diona pihak kesehatan unnamparanni tu pedampinna, na iatu diona Yosef Stalin nandina mate. Yosef Stalin bang dio buda tau. Belanna nakataku' tau. Berusaha tu mai menteri-menterinna. Umba susi tu diona obat anti kematian. Tapi nakampai, nakampai, nakampai. Bahkan dalam usia yang tidak terlalu tua. Mungkin pusing undaka' umba bang pedampinna. Kamateanna tae' bang sia sae, naposaba'. Nakuami tu Puang Matua ma'kada, "Hai anak Adam, mila untarimai. Tae' mila nampai." Dadi, siulu' sia to matuangku, kamatean inang tontong la den. Dampinna, na iatu diona kamasussan, ma'din ta'atasi. Secara khusus kita susi misa' anak-anakna Puang Matua to ma'patongan. Ya, masing-masing kepercayaan punya cara tersendiri menghibur diri tatkala mereka mengalami dukacita. Apa lako kita susi misa' to ma'patongan, kadanna Puang Matua, nanai bu'tu iatu diona pa'pakatana. Katongkonanta lan te mabongi totemo. San, tontong tatiro dulangan iatu diona Puang Matua. Pa'basanta mabongi totemo nakua ma'kada, iatonna taunna matean Datu Usia, payanmi lako kaleku tu Puang unnisung dao isungan kapayungan masuang. Usia sola to Yehuda untingayoi tu diona kamasussan. Natiroi tu diona Puang Matua payan. Umpapayan tananna secara aklamasi. Battuananna kumua nasepakati mintu' raya. Tae' nani melalui tu diona pemungutan suara. Battuananna kumua nang naporai tau. Dua taunna. La'bi masaina iatu diona mantan Presiden Soeharto yang hanya 32 tahun. Ya. La'bi 10 periode, Pak, ya. Ketentraman yang amat dahsyat. Apa naposaba'? Saba' iatu diona Datu Usia natandai tu diona strategi keberhasilan demi kesejahteraan. Kedua itu merupakan sumber-sumber pertanian. Nausahakan sia lako buda tu bubung nagaraga tonna waktu iato. Cukup memadai. Banyak bangsa-bangsa di sekeliling yang ditaklukkan, malah den tu diona bangsa tae'pa nasirari, sae kalena messorong kalena. La kidukungki'. Apa naposaba'? Karena keberhasilan. Tapi iamoto sebagai raja yang dibangga-banggakan, yang diharapkan inda pole opara. Bu'tumi lan tangnga-tangngana raya tonna wattu iato, pa'tumbamo tu cilawanta. Mane la membala ri pale te musunta. Mereka siulu' sia to matuangku. Tuhan tidak membiarkan umat. Na Puang Matua ma'kada lako sia kumua, pokadai lako te bangsa iate. Kumua iatu diona Puang Matua, la'bipa na Datu Usia. Dia adalah raja di atas segala raja. Dia siap menolong, dia siap memelihara, dia siap keberadaan kita. Siulu'ku, to matuangku tu kukamase. Tamentiro lako Puang Matua. Tapahangi kumua iatu diona Puang Matua tontong unnisung do kapayunganna, do masuanggana, untiroki', umperhatikanki' masola nasang. Kutole pa kumua iate tomatuanta kebetulan kalando umuru. La takuamo ma'kada masola siang duang bongi allo, kadang kala orang yang sangat kita harapkan mendampingi kita, apakah suami kita, istri kita, anak-anak kita. Tu natambahimo Puang Matua dolo. Tae' sia kala susi iatu diona bangsa iate larut dalam dukacita. Tae'mo iatu diona kaparannuanna. Seolah-olah kumua iatu diona kunci katuoanna lan limanna datu usia. Tae' napahangi kumua napake ri Puang Matua te usia. Iate lan limanna Puang Matua. Iatu diona Puang Matua tu tapatongan iamo Puang mala'bi', Puang unnisung do masuanggana, natiro sia natandai iatu diona keadaan. Sia ko ia biasa napaistilah tau kumua ia menghadapi tu diona kamasussan lan allo. La ma'kada duka susi Habakuk kumua ia, sekalipun pohon anggur tidak berbuah, pohon ara tidak menghasilkan sesuatu, ternak-ternak lanni. Moi napa'demo tu diona anak sibalinta tu taparannuan. Den tu sala misa' indo' terpaksa mengalami stres yang amat dalam. Belanna anak tungga'na, anak misa-misanna, mangka melo diwisuda, metamba tu diona Puang Matua, e anak-anak sudah. Ga'tu rannumi tu diona Puang Matua lako kita massola nasang. Iatu mangka umpatamaki' te lino, iamotu Puang sakka' sayanna. La tananai ussedanni rannu lan mintu' na'gan tu ta'alami massola nasang. Ma'penduanna, dampinna tu maiki' tu lan tiro maseki' sala umpakatanaki' massola nasang. Tontongki' matua. Lan pa'basanta tampakanna inde te nakua, na iatu banuan kabusungan nasitutui rombe-rombe painna. Umba nanai saya untiro iatu diona Puang Matua unno, iatu diona kalena lako banuanna Puang Matua. Tontong umbapa kalena tama lan banuanna Puang Matua. Lan banuanna Puang Matua tananai, banuanna Puang Matua tananai massambayang. Ussorong te mintu' na'ganna ta sola nasang. Iamora to tu diona pa'pakatana lako kaleta massokan tongan Puangta. Massokan tongan Puangta, untongkong mintu' tolino, urrinding pala-pala bongi, urrinding. Pujian, dio mai vokal grup GTGP, Jemaat Lampio, Ibu Waktu. Jam kehidupan diputar sekali, dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Mungkin hari ini, mungkin esok, mungkin nanti, cepat atau Sepanjang kehidupan diputar sekali, dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Sadarilah kawan, hidup ini sementara. Sekarang waktunya yang kau miliki. Sekarang waktunya, milikilah kasih Yesus yang jadikan hidupmu berarti. Bekerjalah di ladangnya, agar hidup tiada percuma. Tak sekali, dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Mungkin hari ini, mungkin esok, mungkin nanti, cepat atau lambat, tak seorang tahu. Bila waktunya. Jam kehidupan diputar sekali, dan tak seorang pun tahu kapan kan berhenti. Sadarilah kawan, hidup ini sementara. Sekarang waktunya yang kau miliki. Sekarang waktunya, jadikan hidupmu berarti. Bekerjalah di ladangnya, agar hidup tiada percuma. Milikilah kasih Yesus yang jadikan hidupmu berarti. Bekerjalah di ladangnya, agar hidup tiada percuma. Hari-hari, lembaran usia manusia, tak seorang tahu kapan akan berakhir dan berhenti. Kapan waktunya? Sangattu naden katumangiran, mangasumarro lan api ma'lana-lana, karena tae' tampakna. Sara' lino roa tang la marendeng, pa'bongian ri katuoan ilan te lino. Apa gai'na unnassanni tu mintu'na. Iake sanggami tu mendeatanmu. Matakamiki' malingka umpassan sara'na lino, la'bi losongpa sussa undinna. Boyomo mukkun tumangi', urrenge tang la marendeng, tang mengkau lamo lako Puangta. Kadinoroan tang la marendeng. Pa'bongian rika Tuhan ilan te lino. Apa gai'na ungngasan mintu-mintuna. Iake sanggangi tu mendeatammu. Matakamiki' malingka umpassan sarana lino, la'bi losong pa sussa undinna. Boyomo mukkun tumangi', urrengnge tang la marendeng, tamengkaolamo lako Puangta. Pasadiami penaammi tu tolino, ke narampoiko petambana Puang, petambana Puang. Boyomo mukkun tumangi', urrengnge tang la marendeng, tamengkaolamo lako Puangta. Pasadiami penaammi tu tolino, ke narampoiko petambana Puang. Ke narampoiko petambana Puang. Ta mentama passambayangan samalele. Ta massambayang. O Ambe' to tummampaki dao suruga, tu Puang tontong kitingaratukang kimanta lu langngan lan mintu' allo katuoangki. Ia dukamo Puang tu torro to mamase, liu pa'kaboro' sia sa'pala buda, unnanta'kanni sia ussisolangkanni lan lu mintu' allo katuoangki la masussa. Dipabendan paloloan lan te mabongi totemo, tanda kama'diorenammi umpakatana mintu' to masussa. Iamo kipomaupa' sia kiporongko' tu iannate. Kumua tae' miolorangkan, o Puang, ullingkai misa sussa sia parringki. Lan te mabongi totemo, nabaenan to matuangki dio mai Gereja Kibait Sarfat Sandale. Tu ulang lambe' ondong paraka lako mintu' siulu' pa'rapuan tu napapatama malembang inde kamasussan lan te inan totemo. Kipassambayanganni te Bapak Gembala Sidang, tu mangka unnambo' batang-batang, nambo' umpatale' sukaran alukmi sia ungkamayai kombongammi. O Puang Ambe' to tumampaki lan suruga, mangka dukakan ussorong tanda pa'uai mata lan te bongi totemo. Kirannuan, o Puang, ammi tarimai, ammi passakkei, mipake lako patunna, anna tontong payan kumua sipakaboro'kan sia la masekanni lan lu a'gan kamasussan susite. O Puang, Ambe' to tumampaki lan suruga, kipassambayanganni mati' dikalemi, o Puang, diona mintu' pa'rapuan tu masussa inde totemo. Anak nadadian, ampo, kamu kirannuan, o Puang. Diona rencana lan te inan iate. Masiang, o Puang, ke mipoeloi. Anna rampo te mai lu rapu, sipakatana misa' sala misa' tongkon lan te inan iate. Kamu manna, o Puang, kirannuan la untundui. Benni kamauruan, kamauruan la untakoi te mai to rampo tongkon. Pasadiakan sola nasang, o Puang, ma'din dukamoto, Puang, massambayang karena di kalemi ma'din umpanendu' meloi te sara inde te. Anna melo rampo randanna, anna marapa' te tondok, rampo mala'bi' sangammi, na iake denni tu la ummelayani lan te attu kamasussan. Pasadiakanni Puang sia pamatoto'kanni. Bengkan kakinaan sia kapaissanan. Kami kumua padadi tu pa'poraiammi tama katuoangki. Kikale sotongan kumua pa'poraiammi mo melona tama katuoangki. Mipagarrikan dio mai mintu' sala budangki. Mirangikan, mipebalikan, massambayangkan ma'tete Puangki Puang Yesu Juru Salama'ki. Tu mangkamo unnada'ikan massambayang kumua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' tu sangammi, napatalo tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Parenta sia kapaan sia kamala'biran sae lako. Amin. Kenanian Kombongan 266, angka bunga'na na ma'pentallunna te. Den tu tondok mellong mangngarrang. Den tu tondok mellong mangngarrang. Tu natiro kapatonganan. Suruga banuanna Ambe', napoinan to patalomo. Longnyu kenako, pasitammu lan tondok allo. Daomo la tania, tontongki' lan kamarampasan, pa'de nasangmo mintu' susa. Mellong liu kedako, tassitang. Puang Matua lan mintu' parri' sia sussami, ondongka lan lu mintu' allo katuoammi, mitarimai passakkena Puang. Na mamasenamora Puang Matua Ambe' undoanni mintu' tangnga' sia kakinaan, undoanni tuo sia kamatean, iamo la umpetayannikomi kamasakkean sia kamarampasan, urrinding pala' ungkulaku tarunokomi. Lan Puang Yesu Karistu, lan pandarananna Puang Penaa Masallo', randuk totemo te, tontong sae lako tae' ma'katampakanna. Amin. Na la rampo indemo to tu kamenombanta, natutu'i den persembahan harmonika dari kaum bapak Jemaat Lampio. Rapasanta sola nasang sia katurusanta menomba, kitimang kurre sumanga' pole paraya, na lako Bapak Gembala Sidang jomai Gereja Kebait Sarpat Sandale. Tuturu' unnangkaranni tu pelayanan lan te inan iate, kikua jomai kami, pihak Majelis Jemaat Lampio, kurre sumanga' diona katurusanta lan te pelayanan. Na acara sitarru'na den penyampaian sepatah kata. Ambai napira duka ia patah kata te, karena la sepatah kata, ya, beberapa patah kata dari pihak keluarga yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Batu kada sangammi ina bang amo. Nek Pari, jadi terkenal dengan Nek Pari. Ya, diben kesempatan. Mesra. Ya. Pertama-tama, Kami ucapkan terima kasih atas kesempatan yang diberikan dan juga oleh keluarga yang memberikan kepercayaan untuk menyampaikan ungkapan hati ataupun ucapan terima kasih. Yang dalam hal ini menyampaikan ucapan terima kasih, ada beberapa keluarga yang jauh lebih mampu dapat menyampaikan secara mantap, tetapi sudah demikianlah halnya prinsip dan pemikiran orang tua dan leluhur kita atas dasar adat tradisi yang merupakan pula falsafah keluarga Toraja selalu memberikan prioritas kepada yang tertua sebagai penghormatan. Dan mungkinlah di antara keluarga yang hadir di tengah-tengah kita pada malam hari ini, sayalah yang tertua, maka hal ini tak dapat saya elakkan. Kami sampaikan ucapan terima kasih kepada bapak-bapak pendeta yang telah beberapa kali mengadakan kebaktian penghiburan bagi keluarga yang langsung dilanda duka cita. Ucapan terima kasih yang sama kami sampaikan kepada pemerintah setempat dari tingkat kecamatan, kelurahan, beserta seluruh aparatnya dari Lampio maupun di Tumalete yang telah membantu keluarga membuat pondok-pondok tempat kita berlindung atau berteduh di dalam membagi duka bersama seluruh keluarga. Ucapan terima kasih juga kami sampaikan kepada ibu-ibu PKK yang tidak mengenal lelah dari pagi hingga pada malam hari ini masih berisik di dapur mengurus konsumsi bagi kita. Dan kepada semua pihak tak terkecuali yang telah memberikan bantuan di dalam seluruh kegiatan yang kami hadapi. Dan akhirnya, bahwa tiada kata yang lebih indah yang akan kami ucapkan kecuali ucapan terima kasih yang tak terhingga dan penghargaan serta penghormatan yang setinggi-tingginya bagi kita semua yang telah memberikan partisipasi yang diwujudkan dengan kehadiran kita semua turut membagi duka bersama dengan kami. Kiranya hanya sekian yang kami dapat sampaikan dan kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih.